Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain dóre, yiántun ekkán fotó sóbi dóijja, GM báiyain dór. Ze báiyain de sinó, ze báiyain de zano, e báiyainúne kissú maná goró. Zibá eggúa háran halír Ali Husén buli hoó, GM asé, ítar dóilla ettór eggúa hárami, ítar dóilla ettór eggúa jasus, ítar dóilla ettór eggúa hóraf manúic Allaye Ruáingga bútore no banaibóu. Kiyólla? Ibáye foóila cúrur nobi dawa goijjé, honókkan furuk diyóre no aiyé ibáye. Yar baade Mohóbbullare maribólla bóliyóre hotá tulíl de foóila cúrur mazé ibáye, ibáye hoói baade dui din baade Mohóbbulla mara giyé. Yar baade Búzidongor mazé, Búzidongor Úlofar mazé duwá fuaré ARSA bóli hoiyóre lagai diyóre becá-becí maddór gorá baiyé dé Ali Husene. Ei mor báiyain, ei ite Ruáingga tonzim hoi hoi, ARSA hoi hoi, dhek mari mari, ARSAr sopóthar hoi hoi, ARSAr dike hémayot goróya hoi hoi, ite becá-becí thiañ tulér. Toi báiyain de, sinó de báiyain de, zano de báiyain de, kissú hotábattára hoói zano de báiyain. Ar ítar loi kissú taaluk asé de báiyain, taré buzó. Yar age yó Indonesiattú Amin Accá bóli hoiyóre uggúa becá-becí thiañ foicá tuliyóre deki hái felaiyé. Endilla deki añárar ARSAr bútottu deki báiyain de hoiyóre aiccé. Iyá yó ite háran halír Ali Husén ite thiañ tulí tuliyóre ite hái felér. Yián tuáñra furuk lo, thiañ hár átot dedde ite hár átot lodde. Zano de báiyain de kissú hotábattára tuló.